Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang Kishore. Khumulwng saboni? Chwng tini phai sokphaikha 26 Birchandra Kolsi ADC achukthaini bising khopjaknai Kuaiphango phai sokphaikha. Oro phai chwng manphaikha Purbo Tripura Lok Sabha achukthaini MP, borom gwnang MP, Sir Rebati Tripura no mankha. Sir, puilano lamsogo Khumpui TV o. Hambai. Tei to bisi kwrwi kha, jora bo kwrwi. Hwnkha khe tini to 1 tarik wngkha, election to bwskango phai. Ta bobo hai ma tong? Nini, nwng to khoroksa jonojatini president hisabwi nai bwswk seat mannani hinwi khaka? Ang puilano sanai Khumulwng chini, BJP IPFT ni. Ani candidate ni chehra naikhe no sai mano, MLA ni chehra naikhe no sai mano, chwng jiti tongo. Sudu chwng 10 tarik naising tongo. BJP IPFT chwng manai. Abo sudu 25 ta tei 26 ta abo 10 tarik sai manai. Kintu BJP ni IPFT ni sarkar wngnai aro le tai kono sondeho kwrwi. Je jaga thang tongo, arono tinini haino, mane, chini kamini borok rok, chini Tiprasa rok, Tiprasano karwibo jara onnanno somproday jati dophani borok, borok chwng bai phai tongo. Karon chwng chini niti hinkhe sabka sath, sabka bikas, sabka biswas. Jotoni bagwi hamkrai khai mankha hinkhe borok chini upor biswas tonnai. Abo wngkha main kok. To nukha 3 bosorni chini samung tangmani, corona ni jorao bo chwng jotono ration rikha, sabka sath tongmani chwng corona ni jora bo, phainai jora rogo sal rogo bo chwng joto bai tongnai. To aboni bagwino sabka sath no abo future o bo tongnai. To sabka sath mane nawi no chwng Khumulwng no bo develop khlainai, master plan, tarpore township, medical college, aro je bibhinno cultural academy, Khumulwng emon khe chwng sajwkna naio je baireni phatarni borok phai khe Khumulwng waisa visit khlai, acha Tripura rajyoni ekmatro ADC, omoni je sodor doptor eto naithok, abo jate o onnanno jaga thang sana nangna twi. To abo hai khlai chwng agok tongo, kajei Tiprasa soho pura ADC o jara tongnai, lama kolma twi hor, pherang theke suru khlai chwng jotoni unnoyon, unnoti chwng khaina nai tongo. Nwng to puila Lok Sabha o bachaino saka je 50 ta seat ni bagwi samani, a 50 ta seat ADC o buphuru wngnai? Naidi, agogwi tongo chwng, kodom kodom agok tongo. Ang parliament o saka, tabok ani mukhyamantri, upomukhyamantri, tai chini kwthajak je sarkar, abo siddhanto nakha cabinet meeting o. Orthat ang parliament o samani abono no swikriti rikha chini hasteni sarkar. Borok rajyo sarkarni torof theke kendro no tabok pathoka suparis je chwng obo naio. Aro tamo tamo nai, ektu age chini central minister bo saka je chwng sudu ADC no empowerment khainai, bo bo bisoi no empowerment khainai, abo bo poriskar chwng saka. Chini 50 ta seat nango, chini 42 ta doptor rina gosika rajyo sarkar, chini bolongni odhikar, revenue hani odhikar, abo theke suru khai chini hukumu, taibo abono mwthang narwknani, taibo aboni hamkrai khainani, tarpore mane je je samung khai khe unnoyon wngnai chini Tiprasa, tarpore ADC ni bagwi abo joto chwng uansugwi tongo. Aboni uporo chwng bishesh bhabe chwng chinta khlai uansugwi chwng abono planning khai jokhon power o phainai, ek ekta bisoi chwng abono implement khainani chesta khainai. Hwnkhe abo to khlainai no, development bagwi khlainai, hwnkhe sikla rok bagwi khe tamo uansukmung tongnai? Aro jokhon development wngnai, sikla rok bo aboni phataro tongglak. Karon cultural academy, culture bai jara bishesh khlai chwng nugo, jebabe chini tabuk je silpi rok phai tongo, tulung tulung, abono porichoi je chini culture bwswk rich. Kokborok mane gan eto super duper wngnai, abo Mumbai ni Bappi Lahiri borok phano chinta khai maliya, Sonu Nigam borok phano chinta khai maliya na, Alka Yagnik rok. Chini oroni no chini bukhuk jebabe tulung tulung gan rwchabwi rikha, abo bai se tabuk Kokborok chwng sanai to khaiyano, mwsalaiyano, buini dophani borok bo abo bai se tabuk misil po, tabuk pho, birthday palon, Kalaibari, he? Abo chini mane gorboni bisoi. Tarpore Thanga Darlong, Beni Chandra Jamatia, Satyaram Reang. O tinjoni kok saka hinkhe no tai sana nangya. Chwng culturally emon rich chwng, abono taibo preserve khaina nangnai. Abono taibo new generation aro talang thana nangnai. Aro obosoi youth no phaio. Hinkhe culture ni madhyome bo borokno chwng society bai jemon involve khlainai, engage khlai rinai. Temoni borokni bagwi protek zone o chini to oro sub zonal, zonal tongo. Taile zonal o pasta tongo. Aro chwng chini cultural academy ni chinta khai tongo. Aro youth rok phainai, borok swrwngnai, next generation o teibo rinani chesta khainai. Aboni bisingtwi sorkari post rokbo creation ni chinta dhara nawi tongo obosoi. Academy ageo diploma tongmani abono chwng teibo bahai khlai abo khaiman. Language ni development ni bagwi. To aro no culture and language abo correlated. Kaje aro youth phainai. Sikla rokni hamkrai ni bagwi bo chwng obosoi, karon thanai 20 bosor romwi kono recruitment chwng nukliya. Taile teacher wngtho, onnanno staff wngtho, tai bibinno post rogo bo chwng recruitment ni abo chinta khainai. Hinkhe aro bo kisu jubok jara sikla rok aro sujok manai, sep manai, samung tangnani, income khainani. E sara bo sorkari job sara bo chwng chinta khai tongo, aboni madhyome bo bibinno scheme ni bisingtwi chwng borokno bahai khlai teibo subida sep riman. Chini North East ni bisingo je ADC tongo, borok thani to land power tongma bai baksa baksa, baksa baksa jaga o khe home ni power bo tongo, hwnkha khe norok ADC hapang khamani yagulo home power bo da ADC no yapharnai? Home power abo asole central government ni aro. Abo ekmatro state no rimano, to je jaga o home department rijago, hinkhe abo full ekta state hai wng thanai, mane tamo hinai state wng thanai, kintu Autonomous District Council o home rinani abo central government ni yago tongo. To a bepar no karwi chwng jeta tabuk sab theke joruri tongo, abo wngkha Mizoram sarkar. Ekmatro BJP chwng abono suparis khlaikha kendro ni aro. Chwng nukha revenue kwrwi hinkhe direct fund ni je kok samani 15 Finance Commission ni bisingtwi rang. Ebong revenue jodi ang nai maya hinkhe ani je resources, natural resources tongo ADC o, teibo onnanno je business tisnes, a theke jodi ang fund collect khai maya hinkhe ADC ni fund jodi phatar mang thangkha hinkhe ADC ni unnayon bai khe wngnai. Aboni bagwino chwng BJP Janjati Morcha tei BJP Pradesh chwng central aro proposal rikha, Mizoram sarkar jehetu Mizoram o Lai, Mara, Chakma Autonomous District Council no ri tongo hinkhe chwngno rinani tamo problem tong? Chwngno abo ridi. Tarpore bolong, chwng bolongni bwsa, ADC o jara tongnai, bolongno chwng chini mani soman chwng abo khlaio. Aroni bolno, aroni phol, aroni muya, aro baino joto kisu chwng. To bolongni odhikar bo rina wngthok. Abo kuno osangbidanik kuno kok ya. Abo chwng saka kendriyo, mane sarkarno. To kendriyo sarkar tini chini kendriyo montri bobo a bisoino ullekh khlaino alochona khaikha. To chwng positive chintadhara twino agok tongo, gonotontro, oro to songbidan onusare ma cholinai. Hinkhe songbidan mutabek thangnani hinkhe parliament, aro bill phaina nangnai, majority support nangnai, tarpore se rashtrapoti signature porjonto process ni bisingtwi no agokna nangnai. To chwng, ang as a mane worker sadharon, ang sai mano chini BJP chini jonojati rokno empower khainani, ADC no empower khainani chwng uansugwi tongo. Chini mukhyamantri positive, upomukhyamantri bo to Tiprasano, ani NC ba bo to, bobo Tiprasano, bo to taibo se ancholik dolni neta. To chwng joto miliwi Narendra Modi soho chwng biswas khaio Uttor Purbancholni jonojati rok Tripura soho chwng uklok kwlai tongmani ektano karon. Chini raja tongmani, laibuma tongmani, hukumu tongmani, kintu central government jebabe kam khaina tongmani abo khailiya eto bosor. Tabuk Narendra Modi khainani hinwi sai tongo, omo ekta birat sep chini aro. Chwng Narendra Modi ni yakno tai kisa kwrak khaina nangnai, bono chubana nangnai, bini bwkha nawi chwng rang tubui, khomota tubui chwng nijerani unnoti chwng khaina nangnai, abo wngkha ekdom pura poriskar kok. Jonojatini hamkrai ba upojatirokni hamkrai to joto naio hwnwi nai yaksi bodol sorkar bo aswk jora sorkar hapang khalai phaikha. Kintu nukjakha kaisa ADC village committee bai kaisa ponchayat ni bini parthikko, ponchayat elaka o jeswk unnoyon wngo, tei ADC village amchaio tangwi aswk unnoyon wngya, aboni parthikko tamni bagwi? Hambai, bishes khlai o proshno khaima bagwi. Ang ekta kok sana muchungo, CPM takhuk rokno ang hat jur khlai sana muchungo, upojati ta sajak siri tai. Chwng jonojati, chwng bo ekta jati shobdo thepai phano tei kisa sonman nana naisiri. Tamo upojati, upojati? Saboni, bo jatini upo chwng? Chwng bo jati no. Jonojati hini phano sasi de. O ekta iyole phaisiri, unity phaina nangnai chwng. Hinkhe thik kok saka je ponchayat ni yago khe rang thango, omo bo Bharat Songbidan ni raida mutabek no chwng ADC mankha, ani yaphao tamoni rang phaiya wngnai? A jaga no chwng BJP rok saka rang rinani wngthok, nangkha hinkhe Songbidan no songsodon khlai rang rina nangnai. Ebong songsodhon khainani khomota saboni yago tong, BJP ni yago tongo. 303 jon MP, ang masa arbo tongo. To 303 jon jokhon agree wngnai, chwng songbidhan no suibo mano, paltobo mano. Kaje o power tongo, aboni bagwi no o election ni madhyome chwng IPFT, BJP, jehetu o duita party o Janajati Morcha ebong IPFT, joto jaga no Janajati, mane bukung bara Tiprasa. Chwng mili tabuk chwng Modi no romnai, chwngno ridi hinwi already chini Rajya Sarkar to mani khano, tabuk kendro baki, jemon Tipra Territorial Council. Chwng joto bukung bara rok chwng nijeno Tipra hinwi no sajak. Mane okra rok kok sakha hwnkhe Tiprasa rok Tipra se phaio. To aboni mutabek no chwng chini je hukumu tei mukumu no rwgwi no chwng Tipra shobdo bo lagok rikha. Tipra Territorial. Tei kisa kotor bujokna bagwi. Hwnkhe council. Ang nijebo Karbi Anglong rogo ang thangwi nukha. Ang borokni CM ni chamber o hapkha. Habai ang nukha Prime Minister office theke kuno ongse kom ya. Eto mane well decorated ta. Eto naithok khlai salamkha. Karbi Anglong sob theke oldest ADC abo North East ni bisingo ang joto simani. Borok bodoi prai 60 rogo mankha na borok. Tale aro jebabe naithok khlai khikha. Ang koinai chini jara jitimani pore jara adong wngnai chini ADC ni. Borokno ang waisa ontoto Karbi Anglong bai Bodoland tour khlai di hinwi ang sanai. Abo ang ani experience theke sai tongo. Chwng thangna nangnai, swrwngna nangnai, oro implement khaina nangnai. Kajei aboni bagwino chwng BJP o phaimani bo ortho. Chwng sudu Tiprasa hinwi oro kwlai tongkha khe wngglak. Delhi o chini khobor sana nangnai, kok sana nangnai. Sanani hinkhe abo ekmatro National Party, National Party bai tongna nango. Rebati Tripura no saka hinkhe, Pramod Reang no saka hinkhe direct no Narendra Modi ni khunjuro thangwi sogwi abo. Buini madhyome thangna nangya. To aboni bagwi no chwng chesta khai tongo. Chini borokni hamkrai chwng bahai khlai Modi ni bisingtwi khai mano. Hinkhe tabuk je sikla rok kaisa phaisingo deglai tonglaimani je Tipra Motha, Bubagrani Tipra Motha ni phaising je deglai tonglaimani, norok bwswk jora tei sikla rokno norok phaising tubnani ba tubui mankha hinwi kha khlai? Chini loge je babe tabuk tini sobao phaikha, omo bo sikla no maximum. Kaje sikla chwng bai tongo, abo vote ni pore, mane result wngkha hinkhe proman manai Tripura basi. Karon jubok rok naidi, jubok rok borok bo establish wng naio. Life o borok bo income khaina naio. Life o borok bo peace naio. Life o borok bo kisa mane comfortable lifestyle o tongna muchungo. Bulai toklai tabukni jugo kebo abo wngya. Tabuk hinkhe mobile, smartphone, internet, global ni tabuk jebabe internet pura biswno no ek khai rikha, jal abo khlai. To o jaga o chini oroni jubok rok bo nugwi tongo je development khainani hinkhe bahai khlai khaina nangnai. Chwng thamchi tai silai bai tai bulai toklai abo khlai chwng kuno din thansa bo wngmaya. Ar political party ni madhyome thansa wngya abo ang bar bar sao. Karon ang BJP neta, ano tamoni CPM hamjaknai ba? Kintu Jiten Chaudhary bai ang Pramod Babu chwng jokhon achuknai chwng samajik hisabe chwng achugwi mano, muya chakhui chai manlaio, chwng hojagiri nai mano, Goria dance nai mano, aro chini thansa tongnai. Kintu jokhon bo Karl Marx ni kok sanai ang khe o Narendra Modi ni kok ma sanai, mililai wng thanai. Tale aboni bagwi no sao thansa political party ni madhyome sombhob ya. Thansa wngnani hinkhe o je chini mukhyamantri je uddog namani Jishnu Karta, chini NC babu rok chwng achugwi je hosom bujon khwlaiwi 19 ta somproday no achuk riwi borokno bo sonman rikha, borokni aro bo poramorso bo nakha, bahai khlai ADC no hamkrai khlainai. O Tripura rajyo bahai khe tonglainai, bahai khlai chwng rung riman, bahai khlai chwng chikitsa ni abo sujug riman, twi riman, hor riman, lama riman, aboni bagwi je wansuk laimani achuk lai abo thansa, abo future bo teibo thansa khlainai. To thansa wngnani bagwi chwng bulaina nanglak, thansa wngna bagwi chwng taibo wansukna nangnai, intellectual wngna nangnai, educated khaina nangnai borokno, bo tarpore se constitution no tamo chwngno rijak tong, rights and duty tamo, abono saimanma pore se borok aboni mutabek aguk nangna nangnai. Hinkhe se Bharat Sarkar bo chwngno rinai, rang mannai, power mannai, tarpore se chwng empowered wngnai. Belai belai kheno hambai sir no, nini mohai pailiya wngwi tongma jorao bo Khumpui TV no jora rwmani bagwi belai belai kheno hambai. Jotono no hambai. Hwnkhe khapang takhuk tei bukhuk song, nukha, bo wngkha chini borom gwnang MP Rebati Tripura. Boni kuktwi chwng khwnai mankha bini ADC haphango BJP IPFT haphang khakang khakang khe tamo tamo develop samung khalainai ba tamo tamo khalaina nangkho, tamo tamo khalainai o kokrokno sai khwna rwkha. Khapang takhuk tei bukhuk song, haikhe nai tongdi chini Khumpui TV kubunni achukthairokni kokmangrokno bo twi phainai kok kwcharwi tini bagwi aswk wngse thung jotono no khulumkha. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tamo mana hwn bwlasa gas, paisi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokpaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.